Tus cambios se sienten duros al meter velocidad. No lo ignores. Este problema viene de una pieza que pocos conocen, pero que es clave, el selector de cambios. Está justo al lado de la estrella del selector y se encarga de enganchar cada marcha cuando presionas el pedal. Cuando esta pieza se desgasta, los cambios se vuelven imprecisos, entran a la fuerza, o ni entran. Si notas que a veces tu moto no cambia bien, puede que esta sea la causa. Y sí, la solución muchas veces es reemplazar el selector por uno original. Pero lo mejor que puedes hacer es aprender a detectar y solucionar estos detalles tú mismo. Por eso creamos un programa donde ya muchos están aprendiendo desde cero. Si te interesa formar parte, entra al enlace que está en mi perfil. Te va a sorprender lo fácil que es, y puede que todavía esté disponible con una ventaja especial para quienes llegan desde aquí.